Wali Kota Banjarmasin terpilih Muhammad Yamin mengucapkan rasa syukur wan terima kasihnya kepada seberataan pihak nang mensukseskan pelaksanaan Pilkada serentak 2024. Pasangan nomor urut 2 ini pun berkomitmen untuk mewujudkan Banjarmasin maju sejahtera, serta membuka ruang kepada siapa pun nang ingin bersama-sama membangun Banjarmasin, supaya amanah nang besar ini bisa dijalankan sebaik-baiknya. Wali Kota Banjarmasin terpilih Muhammad Yamin mengucapkan rasa syukur wan terima kasihnya kepada seberataan pihak nang menyukseskan pelaksanaan Pilkada serentak 2024. Pasangan nomor urut 2 ini pun berkomitmen untuk mewujudkan Banjarmasin maju sejahtera serta membuka ruang kepada siapa pun yang ingin bersama-sama membangun Banjarmasin supaya amanah nang besar ini bisa dijalankan sebaik-baiknya. Demikian dipadahkan Wali Kota Banjarmasin terpilih Muhammad Yamin, wayah ditakuni Prima TV usai penetapan pasangan nomor urut 2 Muhammad Yamin wan Ananda sebagai Wali Kota wan Wakil Wali Kota Banjarmasin terpilih periode 2025-2030 dalam rapat pleno terbuka oleh KPU Banjarmasin nang digelar di Gedung Chandra Jalan Belitung Darat, Banjarmasin Barat, jelang tengah hari Kamis 9 Januari 2025. Yang pertama juga mungkin kami ucapkan terima kasih kepada seluruh masyarakat yang sudah memberikan kepercayaan kepada kami. Dan juga kami ucapkan terima kasih kepada KPU, Bawaslu, semua stakeholder yang sudah melaksanakan rangkaian daripada pemilu, pilkada tahun ini berjalan dengan lancar, aman. Dan juga kami juga mengucapkan terima kasih kepada paslon nomor 1, nomor 3, yang mana alhamdulillah juga mereka mengamini, artinya tidak ada gugatan, tidak ada yang lain. Perjalanan terus lancar lah. Luar biasa. Jadi harapan kami semua juga Kami ucapkan selamat kepada Wali Kota dan Wakil Wali Kota Banjarmasin terpilih. Semoga kita semua dapat saling berkah. Terkait dengan pelantikan, Muhammad Yamin menyatakan mengacu pada aturan Presiden nomor 80 tahun 2024, pelantikan gubernur dijadwalkan pada 7 Februari, sedangkan pelantikan wali kota wan bupati pada 10 Februari 2025. Namun tentunya tetap menunggu dikarenakan ada beberapa daerah masih memiliki proses hukum nang balum selesai. Nah, sampai saat ini kan masih berproses ya, kita masih menunggu juga apakah ada peraturan presiden yang terbaru untuk waktu, karena mengingat ada beberapa hal dari seluruh kabupaten kota, provinsi, dari 500 sekian itu kan ada yang bergugatan, ada yang tidak. Nah, yang pasti kami masih mengacu bahwa peraturan presiden nomor 80 tahun 2024 itu adalah ketentuan menetapkan bahwa pelantikan itu di Februari. Nah, jadi selama itu belum ada perubahan, ya, kami masih meyakini bahwa pelantikan itu di Februari. Kalau memang nanti aturannya harus, apa namanya, pilkada serentak, pelantikan serentak, ya, itu kita kembalikan ranahnya adalah KPU dan juga kembali ke presiden menentukan pelantikan. Ketua KPU Banjarmasin Rusnailah memadahkan, balum mengetahui pasti jadwal dari pelantikan wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin terpilih periode 2025-2030 sesuai dengan jadwal nang termuat di aturan atau dimundurkan. Kan itu kan yang melaksanakan nanti pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan, dan keputusannya apakah diundur atau tetap pada jadwal yang ada itu kan belum tahu ya. Ada wacana memang untuk diundur, namun kami belum bisa mengekspos itu. Jadi untuk sementara apa yang bisa kami sampaikan adalah terkait dengan jadwal sebelumnya ya, yang sudah ada termuat di aturan itu untuk wali kota dan wakil wali kota pelantikannya di 10 Februari 2025. Kalau tidak ada perubahan tuh ya? Kalau tidak ada perubahan. Nah, nanti kalau kami misalnya sudah menerima surat pemberitahuan atau edaran terkait dengan jadwal pelantikan itu, nanti kami bisa menyampaikan. Tapi yang pasti yang melaksanakan adalah pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan. Rusnaila menyatakan rasa syukurnya berkat upaya wan dukungan dari seberataan pihak, maka partisipasi warga untuk datang ke TPS di Pilkada serentak 2024 meningkat dari sebelumnya 57 persen menjadi 62 persen.